Chini actress, model, eba khe hukumu hukumu no pirnai, chini kwtal kuk jotoni slai naithok thok khai chwng kwbangma film rok nukha. Chini bukhuk Tonusri Tripura no chwng borom bwlai yapharnai. Borom bwlai yapharnani bagwi haida khlaio chini Lok Sabha ni kacham MP borom gwnang Jitendra Chaudhary sir no, bono borom bwlai yapharnani bagwi. Jotono yapha khordi kisa phan khai. Tabo chini journalist Sujit Tripura no borom bwlai yapharnai, kacham MP Jitendra Chaudhary sir no ang haida khainai. Jotono phan kaisa yaphar khorwi borok tongthokma rwdi. Tabuk chini rwchap kwrwngjwk Urbosi Tripura no borom bwlai yapharnai chini MLA Dhananjay Tripura sir, ang sir no request khaio, chini rwchap kwrwng Urbosi Tripura no borom bwlai tisai rwnani bagwi. Tabuk chini folk artist Nipendra Tripura no borom bwlai yapharnani bagwi ang chini Tripura dophani naran Shri Birendra Tripura sir no ang request khaio, chini Nipendra Tripura no borom bwlai yapharnani bagwi. Jotono yapha khorwi kisa phan khe yapha khorwi borokno tongthok rwdi, aro jotono support khaidi, bo aro phari tongwi ma hai khe chini dophani bagwi samung khainani bo sep manthung. Tabuk chini national boxer bo chini Tripura haste ni wngwi, India ni wngwi bo medal tubijak. Takhuk Deep Tripura no borom bwlai tisa rwnani bagwi haida khlaio. Chini Tripura Chuklai Buthuni President Machang Sojindra Tripura sir no haida khlaio. Jotono yapha khordi phan khai. Hambai jotono, chini je mung khurja tabuk phaiya rokno chwng. Sujit mai khe mane hamkha. Bising kha takle na. Jotono hambai. Chini Tripura dophani chatirok, swrwng kwrwng, swi kwrwng, rachap kwrwng, masanani kwrwng, bongno borom yapharjakha. Phaidi chwng bongni bagwi, chini Tripura dophano chati chwngromani bagwi phan khe waisa yapha khoroksa joto baksa khaiwi. Hambai, jotono kabang kabang khulumma yapharo.